called Lăng Yêsu, which means looking up to Jesus. Looking up to Jesus and thanking him for what he's done for us on the cross, dying for our sins, and because of him, there's hope for us to enter into his great kingdom. God bless you. Anai lăng Yêsu, lạy Chúa Kitô Yêsu. Hãy nhìn lên Đức Chúa Kitô đã hy sinh thân mình cho tất cả mọi người. Ngày hôm nay, nhân dịp gọi là mừng thân mẫu Đức Chúa Kitô, chúng tôi xin được khấn Ngài và xin gửi lên đến tất cả cộng đoàn ở xứ sở chúng tôi. Ră anai mơi bơni kơ gih lăng wơ̆t Yêsu Khua ƀing ta djai laih yua kơ ƀing ta, amăng tơlơi hơdip ƀing ta, tơlơi ƀing ta, laih dơ̆ng brơi kơ ta tơlơi rơnŭk rơnua kơ Yêsu. Yêsu, Yêsu, kâo kiăng bơni pran jua. Yêsu, Yêsu, yua kơ ih khăp kơ kâo. Yêsu, Yêsu, yua kơ ih dŏ pơdjai, djai kơ ta, mơi kơ yua kơ ta. Anăn đi čư̆, kar wai kơ tơlơi glông bling. Wa tơkai, ting ring ƀơi lăn pơtao. Nê yua kơ ih, klăm ba djŏp tơlơi tơnap. Pap ñai đơi, ơ Lŏ kâo thâo hiăp ta. Yêsu, Yêsu, kâo kiăng bơni pran jua. Yêsu, Yêsu, yua kơ ih khăp kơ kâo. Yêsu, Yêsu, yua kơ ih dŏ pơdjai, djai kơ ta, mơi kơ yua kơ ta. Arăng djai, ƀing puai kâo nê tŭ mơ̆. Ñăm tui tui sa čô Khua Yang djai dra. Kăn kâo sa thâo Khua Kristô añ kơ tơnap. Hăng djai laih, ƀơi kơ yua kơ rơka. Yêsu, Yêsu, yua kiăng bơni pran jua. Yêsu, Yêsu, yua kơ ih khăp kơ kâo. Yêsu, Yêsu, yua kơ ih dŏ pơdjai, djai kơ ta, mơi kơ yua kơ ta. Lăng đi bĕ, kar hăng Khua Yang iâu ta. Yua kơ ta, ƀu khăp kiăng ôh kơ ñu. Hiư̆m ƀu pap ñai, Khua Yang tŭ pơčah sat. Đuaĭ glaĭ bĕ, pơpŭ kiăng khăp kơ ta. Yêsu, Yêsu, kâo kiăng bơni pran jua. Yêsu, Yêsu, yua kơ ih khăp kơ kâo. yua kơ ih ta. Yêsu, Yêsu, yua kơ ih kâo yơh. Ih ta nao tam, ƀai kâo yua kơ thâo krăn, ih khăp đơi kơ mơnuih. Bơni.